Nabi uroe jéh 1442 thon nyang ka u likot. Nyang bahwa lé Nabi na pernah geupeugah, "Yusyikul umamu an tada'a 'alaikum kama tada'a akalatu ila qas'atiha." Geupeugah lé Nabi, singoh akan trok bak saboh masa di ateueh umat lôn, nyang mana bak masa nyan ureuëng kafé mandum-mandum reuncana meukeuneuk poh geutanyoe ureuëng Islam. Saban geupeugah lagée tanyoe tapajoh makanan dalam hidangan. Nyan ban beuseumangat nak poh tanyoe. Nyang sehingga wa qala qail, geupeugah lé qail, "Wa min qillati nahnu yauma idzin." Peue bak masa nyan kamoe Rasulullah din meubilangan neuh, nyang sehingga ureuëng kafé beuseumangat untuk dineuk poh kamoe? Qala, "Bal antum yauma idzin katsir." Geupeugah Nabi, gata bak masa nyan jumlah cukôp le. Cukôp le jumlah tanyoe bak masa nyan. Keumudian Nabi geusambong, "Walakinnakum ghusa'un ka ghusa'is sail." Teutapi jumlah gata nyang le nyan bak masa nyan beureuséh lagée keuboh nyang na di laôt. Na taeu mi, teuntée uroe tanyoe sidroe binéh laôt teutinggai uroe nyoe. Nyan keuboh nyang jipeugét di geulombang nyang cukôp jai sipreuk keunoe panté. Nyan keuboh nyan mi meu-ubé doi po hana yum. Deuh jipeugét di geulombang keuboh nyan keumudian jisipreuk keunoe bak awak nyan u binéh panté keumudian jipupot lé angén. Meunan kheueh yum tanyoe uroe nyoe ureuëng Islam di hadapan para kafé-kafé nyan. Nyang sehingga lé Nabi geusambong lom, "Wa la yanza'annallahu fi suduri aduwwikum mahabbatan minkum." Geucabot lé ureuëng kafé dalam dada ureuëng kafé. Geucabot lé Allah Taala dalam dada musoh gata akan rasa teumakot keupada gata. Han yo lé teungku ureuëng kafé geutanyoe ureuëng. Han saban lagée Nabi uroe jih. Han saban lagée Salahuddin Al-Ayyubi uroe jih. Han saban lagée Muhammad Al-Fatih uroe jih. Han saban lagée Saidina Hamzah jameun uroe jih. Tanyoe uroe nyoe hana lé yum di ureuëng kafé nyan, bahkan dicemoh geutanyoe. Dikheun uroe nyoe agama nyang paleng rusak lam donya agama tanyoe juga. Nyan rasa teumakot nyan ka Allah cabot lam até ureuëng kafé. Alheuh nyan, "Wa la yaqdzifannallahu fi qulubikum wahnan." Geucampak lé Allah Taala lam até geutanyoe ureuëng-ureuëng Islam, yaitu saboh peunyakét nyang nan peunyakét wahnan. Wa qala qail, "Wa ma hadza wahnan ya Rasulullah?" Peue peunyakét wahnan nyan ya Rasulullah? Peunyakét wahnan nyan geupeugah Nabi, "Hubbud dunya wa karahatul maut." Teulampau that tanyoe cinta keu donya nyang seuhingga yo teuh keu maté. Uroe nyoe mi cuba tadeungoe, cuba takalon nyang taeu lé geutanyoe bak meulalui HP-HP geutanyoe. Kiban uroe nyoe peudeh saudara tanyoe nyang na di Palestin. Kiban uroe nyoe peudeh saudara tanyoe nyang na di Rohingya. Kiban uroe nyoe peudeh saudara tanyoe uroe nyoe nyang na di Cina. Tapeugah uroe nyoe masalah teuntang Palestin nyan jiôh. Cina jiôh ngon tanyoe uroe nyoe Rohingya. Nyang cukôp toe deungon sampéng geutanyoe nyang bahkan ureuëng nyan uroe nyoe watée geujak geumeurantau geuplueng dari gampông. Cit keunoe bak tanyoe rot. Uroe nyoe soe na tulông ureuëng nyan? Aci cuba tabayangkan meunyoe teukeudi tanyoe lagée nyan. Dari gampông teuh tabeudôh, tapeuék boh-boh u, tapeuék jagong, tapeuék breueh, tapeuék saka nyang seuhingga tacok minyeuk taboh lam bot, nyang seuhingga tabeurangkat, taplueng dari nanggroe tiyoe dipoh lé si kafé nyang na bak nanggroe nyan. Di saat taék meubuleuen-buleuen tanyoe lam laôt. Bak watèe trok tanyoe lam laôt inan nyan hana meuteuntèe peue keuh udép atawa nyan maté. Nyang sehingga dah meuapong-apong ureueng nyan, meubuleuen-buleuen, nyang sehingga rhot tadeungoe tanyoe keudéh u Malaysia. Di saat meurumpok deungon ureueng-ureueng Malaysia nyan, dicok ureueng nyan di polisi Malaysia, diikat jalô ureueng nyan bak ulèe, ditarek lom keudéh u teungoh laôt. Bahkan kiban peurasaan tanyoe watèe teukeudi tanyoe lagèe nyan. Hana soe bantu, nyang sehingga watèe tadeungoe lé ureueng nyan watèe ka trok u teungoh laôt geubeurangkat lom, nyang sehingga meuapong-apong lom. Trok keudéh kadang-kadang u tanoh Jawa, trok keudéh juga ditarek lom, trok u teungoh laôt lom. Bahkan nyang tadeungoe tanyoe di Lhokseumawe, apoh apah keudéh ureueng neulayan nyang na di Lhokseumawe geucok ureueng nyan geupuwoe gampông. Trok kadang-kadang kala na seubahagian ureueng nyang pakat tarek lom keudéh. Nyang sehingga geucok inisiatif lé ureueng gampông, hai, ubena ureueng-ureueng droe mandum. Meunyoe ureueng droe nyoe hana kuasa untuk neubi bu ureueng nyan, kamoe masyarakat Lam Cok nyang berkuasa uroe nyoe kami, kamoe jok yaitu lhèe boh mok breueh sapo untuk bi bu keu ureueng nyoe. Nyang sehingga ureueng nyoe bèk lé tatarek keudéh u laôt. Nyan dum rasa cinta, dum na batin sayang tanyoe uroe nyoe keu saudara-saudara tanyoe. Tanyoe uroe nyoe mandum mi pike untông droe maséng-maséng. Ubena raya tanyoe peugah Palestin uroe nyoe nyang tinggai nyang ka ijajah lé ureueng kafé Israel. Soe na bantu teuh Arab? Na tom tadeungoe ibeudôh yaitu Arab Saudi. Kemudian Lebanon, kemudian Yaman, kemudian Kuwait, Abu Dhabi, Uni Emirat Arab. Dum na kaya ureueng nyan. Tetapi bahkan hana sabeudôh meudroe pih. Karena hana lé rasa untuk tabantu sesama tanyoe. Mandum pike keudroe maséng-maséng nyang sehingga ureueng nyan cinta that ateueh keu donya nyang sehingga yo keu maté. Bahkan cinta keu donya meunyoe teukeudi geulawan kafé nyan, nyan akan iprang sang-sang gobnyan. Nyan meunan kira-kira. Tetapi sementara Nabi geupeugah, udép tanyoe ureueng Islam peureuseh lagèe saboh tuboh. Meunyoe teukeudi sakét, adak bak ujong ukèe di sakét, irasa lé bak saboh tuboh. Tetapi uroe nyoe ata nyan ka hana lé bak geutanyoe. Kemudian seulambong nibak nyan, Nabi juga pernah geupeugah, "Yusyiku ayya'tiya 'alan nasi zamanun," akan trok singoh bak masa nyan di ateueh manusia, "la yabqa minal Islam illa ismuhu." Hana lé teungku tinggai Islam meulainkan cit nan sagai. Uroe nyoe mi aci tapeurasa. Aci tapeurati, aci tapeunyum-peunyum nyoe lagèe nyan uroe nyoe keujadian bak tanyoe. Dum mi uroe nyoe aneuk-aneuk tanyoe, aneuk-aneuk muda tanyoe. Gobnyan Islam cuman sagai nan bak KTP. Bahkan akhé bisa jadi nan bak KTP. Cukup jai kali gobnyan hana geuteupeue. Uroe nyoe mi meunyoe teukeudi tanyoe hana tajak beuet, Allah nyan taturi. Hana seumudah meunyoe lagèe tanyoe bayang nyang Allah nyang taturi lé geutanyoe. Uroe nyoe iktikeuet 50 nyang geupeurunoe lé gurèe-gurèe tanyoe nyan kadang hana jeuet teuh. Nyang tanyoe tajak beuet, apalagi nyang hana tajak beuet. Aneuk tanyoe nyang le nyang takalon lé geutanyoe ijak beuet cit masa beuet uroe nyoe. Watèe umu dari phôn batit ijak geulah glah 1 SD, sampai umu glah 6 SD, kemudian SMP na jak beuet lhèe thôn teuk. Watèe sinyak tanyoe tamong SMA, ka putôh beuet. Bak watèe putôh beuet nyan, taturi lé geutanyoe Allah, meutanyoe ureueng nyoe sayang ka rayeuk, han that tateu'oh. Sementara iktikeuet nyang 50 nyan, nyang 20 nyang wajéb bak Allah, 20 nyang mustahil bak Allah, nyan ka meusti beujeuet teuh. Uroe nyoe ka han ék seucara nazar, han ék seucara nazari, nyang daruri kan beujeuet. Teutapi uroe nyoe aneuk tanyoe dum nyang hana jeuet. Dan ata nyan han jeuet nyang sehingga lahé uroe nyoe bak aneuk-aneuk tanyoe keu ulama-ulama, keu ureueng-ureueng malém, keu gurèe-gurèe tanyoe nyang na lam gampông. Bak watèe hana saboh peundapat ngon gobnyan, kheun nyoe. Pakon leukuan geutanyoe jeuet kheun keu ureueng-ureueng malém? Jih dari dasar bunoe hana jak beuet. Padahai ancaman lé Nabi geupeugah, sibarang kasoe geutanyoe Nyang takheun keu ureuëng malém, nyang taceumoh ureuëng malém, nyan ancaman Allah. Watée meuninggai teuh han seulamat iman. Nyan dum ancaman Allah nyang geubri keu geutanyoe. Padahai meunyoe takira, tapeugah masalah teuntang jak beuet, gurée tanyoe sabe-sabe geupakat tanyoe jak beuet, tanyoe jak beuet. Han yo teuh keu Allah, han yo teuh keu apui nuraka, han tadôh kiban nikmat syeuruga, dan han tadôh ibadat keu Allah meunyoe teukeudi kon ngon beuet. Uroe nyoe mi tanyoe kadang le deh buet bak keumantuan taseumeurah macam-macam demi rumoh. Sigoe minggu sigoe keunan u watée nyang teuliak beuet. Dan alhamdulillah, bak tanyoe inoe sang cit le beuet. Hana lôn juga na lôn kalon di sinoe video abi-abi watée seumeubeuet sama mamlatai. Nyang teutapi mi nyang tanyoe peugah, apabila di uroe nyoe tanyoe taseumeubeuet, tajak beuet, apabila na tanyoe 60 atawa 20 atawa 30, seumeuntara di sampéng rumoh tanyoe, saudara geutanyoe nyang dalam trok nyan ureuëng nyan geupeugah. Uroe nyoe meunyoe tanak kheun kitab, tanak peugah sampéng droe, nyan teuka mungken teuh anjeut. Teutapi tapakat tajak kan jeuet.